hal bang so hu tim per beng long tung pen ka chi chak pon mate kisung ke phobek asar pia phan ka ching ki ka thana hu teling jui pon ke cm relief fund amen pen kisung ke phobek abang atuma phan laknia tangka pijur ponji la pen ha ahem kisung ke phodet ahem mate kisung ke phobek ahem antame humri damji sel bang so hut nang che chak don lo so tame pinier ni an che cheklo jon kep leng tame ahem ke humri dam puta velang la pen kerap kepijirji pu ka che chak po tame paplengpi velang nilitum dak pen garbiang long Thomas Council pen dola mara pen non dak an ke wan ke pon labangso det budi ke pon ke wan labangso garbiang long Thomas Council ke pon asal kita dalam dunia masih dokter pemerintah labangso si anda lakinya tangka ipo napen pinyasar pi aride karing tong pi aride lakasi ipo napen tarik ini lo pelangge militum so kalitan Rosmi Terangpi Apran arogan sikame Kalbiang otonomas konsen kami merasa si lokal misi berkerja lagi siapa saja ke kantor dengan jasemet keproben lahai kantor asaya mo kacik lemitan imediat dengan lagi silo lagi siapa ke non tarik ini lo tempe lokal misi kan tim Kalbiang lo untuk hodang dam si lamthe ethe thini chithanam de apran ang letu do ko be phanta cardom na chipilo cardom nelimen ke rezilen rong harpi neli rong ke dolamara duar baguri pen apen la pu nili dungkang ni ban ke neli te eklo la si amen ban galang le mithang mele nam pa chithani na men chithan thate nelimen bang ka len ta duti bor pum pen nang letu ka do ko be ta arjulong lo tahailo lapu ke kareng tok bipi borpung asor lasi nalitum thanon ethethini na je thani ke lahelo nilitum ki duk kisung alam sinalitum pe na chingki na je thani phansi non for nitum dak nilitum akisung alam bangela sonlo nalitum ka do ko beta ning dolang tahai mate avedet tahai tamela dak nilitum along cheklojon ke apran January 26 arni isi akisum nilitum chetong nang lo lake karlitang Rosmi Terangpi alang li hempen wang unahut toware beng si alang li phan delibrong par wa munit chulang rem det penamat apran ar mudet lo toware beng ana dak dolamara nang li le ko labang so ke la dak dolamara ke wang ke ini ke wang thab la pugali alang li la dak lo ke charli ji phan si wang lo la pen la kithi ahut bang ke alang ke Klasik sang deng an charli bom ahut lo halabang so ahut la kukulo sailang no ke choklem abang phua phan mate apran karmut bek abang aphan dili pong pharaphan bang ke ritarli ponsi police atum che pari deng ponlo la pen non an abang ke chiklojon kep chok et lo tame piniar ni anta ahok akang sai long lelang mate ahok akang sai pi thek heder sonsi non anta mandet lo court pen tame non anta verdict tame ipon pela jo la puson la pen an par akisung ke chetong nang bang ke la hello la pu asar pi bang tame ha bor pung pen ka hela court an ke dam nang labang so apran dam jui pen pinier ni an ke batai troxy so se court hela edlo cheklojon ke bang bong pen tame pinier ni anta thang akichun ko lam ang the ka belang la pen non aprang ke wang jita batai ko antong ke helat nang lang ni nilitum thang ka chini ni lang mate chipu the bela la ben labang so ke salong ka cherap dun prana tum ala bang ke court ka helat lok lang pinier ni anta la pasi dam nang bom lang nilitum kisung thek tek lo benang tum ke borpum ko nak sidoma mate ko an hello ma ko an ki du kisung ma ka te hela je phan ka che lengye phan pu ka chini ne tum da do ta hai la se alang le tum ke do vek la ke bor pum lo
borpung bonat lo pulote lake nili barlo sidolo la pen nili angbong chitim bate arong chitim chit pulote lake chuke hola lo lasila tungke chuke hola andam ji pulote ni anake nang do akem pen dam ji pulote thema gari ke barla बेचेंग हो रहे हुई के गाड़ी के चलेंग हमारे चले ले अथेमा लंथे लंप्लेंग तो जी तो लोंग अवे तो वार अवे जो लसी अलग तुम क्या केंग पेन के दाम बुलोते बरपुंग पेन दाम पो बोलांग सो पेन दाम पो चुके होला ni anak के नंग दो लसी दिपुan दाम जी बुलोते को an si ake der si ke nang di ma mate ni go an nang di ma nang le tung ka do ka beta ma thai kur ta mi di phu an bulote ni thom an ke ake lem ke do vek lo ke dam ke bang phan ka sik sak ke dung khan jan kisung a pora hot apran ke dam jui also pi a phan postmortem ke krem je phan ne tum di phu medical college along an si pon lo la pen halada tim kar beng long atum pen su ta mening oining duk mem che paklang non si halada tim kar beng long atum pen ta me kisung ke phove ka tuma phan matinili tuma phan nang humri phan wang si nang chingki nang che than dun lo la pen halabang so ho tim kar beng long atum pen ka che chak pon mate kisung ke phove ka sar pi phan ka chingki ka che than ho teling je pon ke cm relief fund men pen kisung ke phove ka bang atuma phan lakniat nang ka pi jo pon ji la pen ha ahem kisung ke podet ahem mate kisung ke phove ka ahem anta me humri dam ji to sel bang so hot nang che chak don lo se tame pinier ni an ke chiklo jon kep leng tame ahem ke humri dam puta velang la pen kerap kepijir ji pu ka che chak po se tame paplengpi velang asi non por bang ke kisung hektik pina ka po si nang le tum tim kar beng long tum phan bang so ka chi sha ka teng ka ba pleng pon ji phan mate kerap ka pajir pon ji phan si le tum hin pen nang le tum phan nang chuning ri pati krim lo la pen hala ason pen kerap ka pajir ji mate aron na teng tu mateng pen dal sa pen se tame kerap pijir pon ji pulo la pen ko social welfare tum pen se tame kerap pijir pon ji pulo se tame pinier ni an tame la hai a hin pen tame kerap ke pajir pon ni tum thek pon long le lang la pen long pon pe lang asi la kerap ke pijir abang ke nang le tum prap jin pen rap to sonte positive kar biang long to phan nang chuning ri pati cream lo athema la pu asar pi bang ta kisung binong achora bang tal bang so chewai jui pen a phi bang ke hopta ke thom bet pen na masia ko achora bang ta chewai thu jui lo la pen nona bang ke somar bang ke thom do lang alang li pen si dora prong an wen lo kisung hektik la pen ka we hektik hem rit tame ave pin ke do ki thak kisung so kali la si la ka do ka we kerap pijur pon lo plote asap so ke joy wan buji ko son sin ning che thedam lo ma an hello